Manis di hadapan Tuhan. Haleluya. Mari kita sama bangkit berdiri, kita naikkan pujian kita kepada Tuhan. Tuhan berfirman, menyembuhkan kita. Tuhan bersabda, Dia akan selamatkan kita. Bagi orang yang percaya, pegang firman Tuhan. Haleluya. Firman-Mu berkata, Kau besertaku, maka kuat roh dan jiwaku. Tangan-Mu, Tuhan, selalu kunantikan di setiap langkahku percaya. Dengan sayap-Mu ku akan terbang tinggi di tengah badai ini. Ku tak menyerah, Kau kekuatan dan perlindungan bagiku, pertolongan-Mu di tempat maha tinggi. Ku mengangkat tanganku, aku berserah, Kau kunantikan, Kau yang kusembah, Yesusku, Rajaku. Haleluya. Firman-Mu kata Kau besertaku, maka kuat roh dan jiwa. Haleluya. Tangan-Mu, Tuhan, di setiap langkahku percaya. Haleluya. Dengan sayap-Mu ku akan terbang tinggi. Di akhir pujian ini kami minta kakak Mama Sinyum memimpin kita dalam doa untuk firman Tuhan dan persembahan. Oh, dan perlindungan bagiku, pertolongan-Mu di tempat maha tinggi. Ku mengangkat tanganku, aku berserah. Kau yang kusembah, Kau yang kunantikan, Kau kunantikan, Kau yang kusembah, Kau kunantikan, Kau kunantikan, Kau yang kusembah, Yesusku, Rajaku. Kepada-Mu. Kau yang kami sembah, Engkau yang kami nantikan. Amin. Haleluya. Haleluya. Terima kasih. Tuhan, asal kuasa-Mu, Bapa. Engkaulah yang kami sembah, Yesus yang kami puja. Kami tinggikan nama-Mu, Tuhan. Kami agungkan nama-Mu, Bapa. Yesus yang kami nantikan, Yesus yang kami percayakan. Yesus, Yesus. Haleluya, haleluya, Tuhan. Terpuji nama-Mu, Bapa. Mulia nama-Mu, Tuhan. Yesus, Yesus, Yesus. Terima kasih, Bapa. Yesus, terima kasih. Terima kasih, Tuhan. Dengano ucapan syukur kami, Bapa, yang kami berikan kepada-Mu, Tuhan. Kami merasakan lawatan Tuhan bagi kami yang begitu besar, sehingga kami sampai pada awal tahun 2022 ini. Semua karena Tuhan, semua karena lawatan-Mu. Terima kasih, Bapa. Terima kasih, Tuhan. Kami tetap berseru kepada-Mu, meminta Tuhan selalu menguatkan kami, memberikan iman-iman yang kuat di tahun yang baru ini, Bapa. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Yesus. Kami sudah banyak memuji-muji Engkau, Tuhan. Memberikan pujian kami, suara kami, Tuhan. Bapa, ini kami, Tuhan. Pakai kami. Berikan tetap kekuatan bagi kami semua, Tuhan, agar kami tetap kuat mengikut Yesus. Walau banyak, Tuhan, tekanan masalah, kuatkan kami, Yesus. Amin. Biarlah firman Tuhan selalu ada dalam kehidupan kami, sehingga kami mampu, Tuhan, melewati hari-hari kami. Bapa, sebentar, Tuhan, kami mau lagi diisi lewat kebenaran firman Tuhan. Bapa, firman Tuhanlah yang menjadi kekuatan kami. Firman Tuhan menjadi terang jalan kami. Berfirman Tuhan bagi kami. Mau kami membuka hati, Bapa. Mau menerima firman Tuhan. Sebab firman Tuhan yang menguatkan kami. Bapa, terima kasih, Tuhan. Khusus kami berdoa buat hamba Tuhan. Tuhan Yesus, berkati, pakai hamba-Mu. Berikan kuasa bagi hamba Tuhan, sehingga firman Tuhan yang disampaikan hamba Tuhan saat ini benar-benar memberkati kami semua, menguatkan kami, Bapa. Terima kasih, Yesus. Terima kasih, Tuhan. Tangan kami juga terulur, Tuhan. Sampai hari ini begitu besar berkat Tuhan bagi kami. Bapa, kami memberi dengan sukacita. Karena itu, Tuhan, tetap Tuhan memberkati kami. Terima kasih, Bapa. Terima kasih, Yesus. Ini doa kami. Kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Dalam nama Yesus kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. Amin. Silakan Bapak Ibu Saudara duduk. Kita akan memberikan persembahan kita kepada Tuhan. Mari kita memberi yang terbaik bagi Tuhan. Haleluya. Banyak yang Kau perbuat di dalam hidupku. Rencana indahmu terjadi di hidupku. Bapa yang mengerti segala yang ku perlu. Janjimu sempurna, nyata dalam hidupku. Syukur Tuhan. Buat kasih setia-Mu, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku, ku bersyukur, ku bersyukur, ku bersyukur, Bapa, ku bersyukur, Tuhan. Bersyukur, Tuhan. Kasih setia-Mu di dalam hidupku, ku bersyukur, ku bersyukur, ku bersyukur, Bapa. Haleluya. Ku bersyukur, Tuhan. Serahkan kepada Bapa Gembala. Buat kasih setia-Mu di dalam hidupku, ku bersyukur, ku bersyukur, ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, Tuhan. Titik-titik kehidupan di akhir tahun 2001 dan titik-titik awal masuk di tahun 2022. Bersyukurlah di dalam segala perkara. Keyakinan orang percaya, keyakinan kalak si reh man Dibata, maka igejapkenna tentang pertolongan Tuhan. Maka ia percaya bahwa Tuhan tetap memberikan sesuatu hal yang tidak bisa dijawab secara logika, yang tidak bisa dijawab secara di atas kertas pendidikan, tetapi dijawab dengan iman. Enda me i bas wari enda, maka ngasup kita ngatakenca, "Aku tetap bersyukur dan bersyukur kepada Tuhan." Amin. Bas enda ikataken kami man bandu kerina, selamat meninggalkan tahun 2001. 2021, masuk di dalam tahun yang baru, 2022. Dua tambah dua, Injil empat segi. Dua tambah dua tambah dua, enam, me bage, 2022, me bage ya. 2002, telu je angka dua, berarti angka kemanusiaan diberikan oleh Tuhan bagi anak-anak Tuhan. E maka i bas wari enda banci kam nggeluh karena angka enam. Angka enam, adi bas Injil, bas firman Allah mengatakan, di situlah diciptakan manusia, supaya dia memimpin dunia yang diciptakan oleh Tuhan, baik dari segala isi emas dan perak, binatang dan kayu, lautan dan di udara, kerina manusia memimpinsa. E maka si e, i bas angka enam, mulai anak-anak Tuhan membuat satu pimpinan dari segi keimanan dan firman Allah. Amin. Kerna si e me, i bas kataken kami man bandu, e maka bujur ras mejuah-juah kita kerina memasuki tahun baru. Amin. Sikataken bujur kal be man Tuhan. Kita saja la mengataken bujur me bage. Kataken kal lebe bujur man Tuhan. Kataken bas babahndu pribadi demi pribadi. Bujur Tuhan, aku enggo masuk i bas tahun si mbaru enda. Satu, dua, tiga. La pas intonasina me. Erlumba-lumba ia. Sekali nari kataken. Kataken satu, dua, tiga. Haleluya. Kita masuk i bas Kata Dibata i bas wari enda. Nina bagenda, i bas tahun si mbaru enda, ate firman Tuhan berikan satu ajakan, gelah terbentuk sebagai anak-anak Tuhan, terbentuk sebagai orang yang percaya, tidak lagi hidup dalam hidup yang lama, tetapi hidup yang baru. Kolose pasal 3, ayatna ayat e mekapken 5, seh ayatna ayat e mekapken ayat 10, ikatakenna bagenda Kata Dibata. Seh ayat 11. Kolose pasalna pasal 3, ayatna ayat 5, seh ayatna ayat 11. Sibaca alu manjai-anjai endam ate Tuhan ipeseh Rasul Paulus man sidang jemaat, e mekapken man Kolose, bage pe man anak-anak Tuhan i kuta Kaban enda. Nina bagenda, "Karena itu, matikanlah dalam dirimu segala sesuatu yang duniawi, yaitu percabulan, kenajisan, hawa nafsu, nafsu jahat, dan juga keserakahan yang sama dengan penyembahan berhala. Semuanya itu mendatangkan murka Allah atas orang-orang durhaka. Dahulu kamu juga melakukan hal-hal itu ketika kamu hidup di dalamnya. Tetapi sekarang, buanglah semuanya ini, yaitu marah, geram, kejahatan, fitnah, dan kata-kata kotor yang keluar dari mulutmu. Jangan lagi kamu saling mendustai, karena kamu telah meninggalkan manusia lama serta kelakuannya." Ayat 10, "Dan telah mengenakan manusia baru yang terus-menerus diperbaharui untuk memperoleh pengetahuan yang benar menurut gambar Khaliknya. Dalam hal ini tiada lagi orang Yunani atau orang Yahudi, orang bersunat atau orang yang tidak bersunat, orang Bar atau orang Skit, budak atau orang merdeka, tetapi Kristus adalah semua dan di dalam segala sesuatu." Endam Kata Dibata i bas wari enda. Rasul Paulus mereken sada kata, gelah namin kalak-kalak si tek nandangi Kata Dibata tidak mempermasalahkan. E maka berekenna sada arahan gelah namin tehna dalan jalan lurus i tengah-tengah kegeluhen enda, e maka ngikutken Tuhan. Iteh katakenna gelah namin lit perbandingan di antara hidup yang lama dan hidup yang baru. Lit perbedaan di antara kalak si tek ngata Tuhan ras kalak si gelgel kegeluhenna, si masih hidup dalam ortodok. Besina me turang ras senina, Rasul Paulus la erngadi-ngadi ngataken Kata Dibata, gelah min ngangka anak Tuhan, gelah min ngeteh anak Tuhan, gelah min banci ngelakoken anak Tuhan. Uga kin dia situhuna tentang geluh i bas bobo doni enda, tentang karakter dan sifat, pengetahuan si lit e mekapken geluh i bas bobo doni enda. Ate Rasul Paulus diobah dengan firman Allah, jadikan menjadi suatu karakter orang berohani, prinsip orang berohani, berpikir secara rohani, melakukan secara rohani, bekerja tentang rohani, berbicara tentang rohani. Endam si maksud Rasul Paulus, maka nina, berekenna sada gelgel gundari ras masa yang akan datang, mbarenda gundari, atena min reh si lit si mbaru i tengah-tengah kegeluhenna. Maka katakenna tentang pembicaraan, tentang kelakuan, tentang cara penyembahan, tentang cara e maka pujian. Geluh i bas bobo doni enda, mbue kal aneka ragamna nina. Sebab si e nina Rasul Paulus, gelgel kam dem alu percabulan duniawi, kenajisan, hawa nafsu, nafsu jahat, keserakahan yang sama dengan menyembah berhala. Berarti nafsu sama dengan penyembah berhala. Serakah sama dengan penyembah berhala. Naik emosi sama dengan penyembah berhala. Engkai lanai banci terkendalikenca kegeluhenna. Maka e me kap mengendalikan kegeluhenna, e me kap tentang kai si perlu, kai si e me kap banci, uga nge ndia nggeluh enda, enda ia tetap e me kapken. E maka i bas si enda me Rasul Paulus ngatakenca, gelahna min, ula nai si deban mengendalikan kita. Ula nai min si gelgel mengendalikan kita. Ula nai min penyembahen si deban mengendalikan kita. Ercakap-cakap kami waktu Pasir Putih. Kusungkun je, piga ratus tahun gusu, e me kapken beringin e je turah ningku. Kami ercakap-cakap je ras Bapa Deka, Bapa Ria, Bapa Deka, Bapa Jakobus, Bapa Deka ningku ka Bapa Jakobus, ce Bapa Ria, kence masuk ka je kalak si tukir, ce kusungkun, sadia do umurna beringin o amang ningku. Dang huboto be, anggo sonari nina, unga dong 150 tahun nina. Buai bae non, dang ipotong be ningku. Dang boi ipotong. Tuson do halak mabuan parisapanna tuson tiap tahun nina. Bih, hebat kang kebedeku. Reh Bapa Jakobus, apai kebur ni bulang kuena ka. Ban enggo jumpa ia kepeken ni kalimbubuna kalah ndai. Kalimbubuna kalah ndai, kalimbubu itingna. Nina si kerasan, si deban e, e maka baba kang ku je nina mayatna nina, enggo je kerina nina. Maka, oh, tu sinin, kuakap je lit fotona man nande Jakobus. Ya, fotoina, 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 fotoina. Kerina fotoina, reh ningen, kerina kalak ah baba ku je ningku, ue nina, kence kerina kepe kalak si ku je nembah keturunan si tukir. Nce kukataken man bana, uga lagi bage ningku, reh nina, ai bage maka daorak. Apakah mereka tidak orang Kristen? Adi nindu, sepanjang jalan, lai kita ku si Bebea, turun kita ku si Bebea, laus ka kita ku Air Panas, laus ka kita e me kap ku Samosir, kerina idah, pohon terang, pohon terang, pohon terang, kiri kanan pohon terang. Adi berngi bagah deban pohon terang e, lanai padah ban lampuna, enggo terang dalan e. Galang-galang kerina pohon terang e. Katalah, kalah tanah Karo enda. Tanah Karo enda rumah Nang Barnabas. Kalak ndai sepanjang jalan. Kerina banna, la ikut, la banna tading e me kapken botol Aqua. Botol Aqua e pe banna kerina mejile kerina susunna. Kusungkun nande kami, uga akapndu e ningku. Berngi kami mulih kerina. Ala si tengen-tengen, ale boto, ala si te, mada-ada. Buatna ka marsi tuak. Kira-kira uga akapndu gaya hidupna e. Lanai sada penjawab. Kira-kira uga akapndu gaya hidupna e. Ningen kalak enggo Kristen, enggo tehna ratusan tahun tentang e me kap Yesus, tehna tentang kehidupan, e me kap yang lama dan yang baru, tapi tetap sama dengan kelakuannya. E maka Rasul Paulus mereken sada penjelasan, alu tangkas katakenna, adi bage cara geluhndu, adi bage cara pengeranandu, adi bage cara e me kapken perbahanenndu, maka kam e sere denga ras kalak penyembah berhala. Masihkah ada marah hari-hari biasa, anak-anak Tuhan? Aku la cikurak. Tapi waktu kami ridi, ku Lolas, ridi ku bas, kami ras kaka bapa cai, ndekah bas ci, kai gelarna? Kai kata Karo rendam? Hah? Enceburken bana uga nge. Cakap Karo rendamna bana nina uga nge. Hah? Cebukkenna bana, cebukken kami daging ke bebas. Reh sekalak nande-nande je, pertutuaken kal kok ngerana. Mes masukken ku bas, la melas, la melas. Pas nina, dua kali cubukna ndarat ia. Reh ningku, "Uga ka maka kam ndarat, kami ajakndu ndarat bage-bage," ningku. Dage bage-bage, cereh mana bulangna, "Masukken, masukken. Sia-sia kita ku jenda nari idi." Wih. Kira-kira kapndu e, lit emosina tah lang. Sia-sia man balean bage, padahal lau galarina ya, aku kang galarisa. Ndekah kami buat cerita dan punya cerita. Kami ras kaka percaya, kami kasih pudina. Rendamken cigus-gus ku aje, sinaktaken dunutna ka kami je duana. Amatorna kan nande kami. Kai ni, ngusa waktuna, nggalar kai ta karina ka. Yo, adi ridi ateta nggalar selang ateta je, me bage. Kai ki maka rawai teman. Masihkah ada emosi? Sama dengan penyembah. Me bage. Hati-hati, anak-anak Tuhan, i bas si e kegeluhen lama denga kerina e, masihkah serakah? Masihkah ada nafsu birahi? Masihkah ada pandangan yang tidak baik? Masihkah ada pembicaraan yang tidak sesuai dengan firman? Itu semuanya disinonimkan, sederajat, selevel dengan orang-orang penyembah berhala. Sebab si e me maka Rasul Paulus ngatakenca, "Hendaklah hidupmu baru, senantiasa diperbaharui, bukan dengan kuat dan gagah, melainkan oleh Roh Tuhan yang ada." Amin. Maka diperbaharui. Adi la lit roh enda la banci perbaharui. Me dahndu bas Facebook e ras YouTube e, perbandingan di antara Kristen iyo, perbandingan di antara Islam iyo, perbandingan di antara karina, oh, ulasna, imanna lit kin ndai. Aku mantan pendeta naka si oh, aku mantan ustad naka jenari, aku mantan, karina mantan. Apai engka lagi si man percayana i ateku. E maka hati-hati kam nonton YouTube atau nonton Facebook. Ula keri berikenna cerita si ah terpengaruh. Nina Rasul Paulus, banyak pelajaran-pelajaran sesat. Tapi yang dituntut oleh Tuhan bukan pelajaran, tapi imanmu sebiji sesawi yang dituntut. Ada kepercayaan bahwa Yesus adalah jalan keselamatan, Yesus adalah kebenaran, Yesus membawa kabar baik bagi orang yang percaya, bukan peraturan, tapi kabar baik. Kabar baik itu adalah kabar keselamatan dan sukacita. Sukacita itu ditimbulkan oleh Roh Kudus, maka Roh Kuduslah yang membangun hatiku diam dalam Tuhan. Enda me ia. Enda peraturen bandu usur. Peraturenna si ah, peraturen si e, peraturen si oh, la bage la pas. Apakah dia menikmati ada Roh Tuhan? Ertoto pagi-pagi ciger karaben, muat medak pagi-pagi kas, karina ertoto, litkah Roh Tuhan bekerja? I bas wari enda, Rasul Paulus alu jelas ngatakenca, "Hendaklah semua yang bersamaan dengan penyembahan berhala tinggalkan, masuk dalam hidup baru. Tahun baru ini adalah tahun yang membaharui hati dan pemikiran, dan dibaharui secara rohani dan dibaharui secara jasmani." Amin. Kerna si e me maka Rasul Paulus ngatakenca, i bas ayatna alu jelas. Ayat 10, "Dan telah mengenakan manusia baru yang terus-menerus." La pernah erngadi-ngadi, reme-reme, tetap bas ukurku, tetap bas ukurku. Siapakah yang memberi tidak berhenti? Diperbaharui, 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 diperbaharui. Bagi lalap, la ngadi-ngadi. Enda me si perlu. Bagi anak-anak Tuhan maka nina, hidupmu yang sudah dibaharui, tetap diperbaharui dan diperbaharui. E maka, i bas si enda, enggo pe kita bas Tuhan, lit lalap pembaharuan. Jangan berdiam diri dan monoton ikut Tuhan. Adi kata-kata bapa mbarenda, erdalan i tempat. Jalan di tempat saja. Jalanku menuju ke sorga, di sanalah tanah air. Je lalap. Sanalah kesenangan baka. Allah Bapaku nina, idahna pe lang pintuna e. Jalanku nina, ia tetap saja je. Kalak e bage lagi ia, erdalan terus. Diperbaharui ka pe, sitik lagi ia, baru. Diperbaharui ka selangkah, diperbaharui ka selangkah, diperbaharui ka selangkah, diperbaharui ka selangkah, tetap baru. Enda me kata Tuhan maka nina, orang yang sudah baru diperbaharui terus menerus. E maka dari hari ke hari, minggu lepas minggu, bulan sampai kepada tahun, di tahun 2003 pun nanti tetap dalam keadaan diperbaharui. Amin. Tidak pernah lama. Enggo malai aina. Seh si bea-bea melas, kayu pe la lit, atap pe la lit, kerina jelma e mengeluh. Si enggo ka pernah ku je, bage lalap nina. Nin ka pembangunenna, la ka lit obahna, nina ka. Melas daging e bikin, i ja minem nadungna. Ningen gawah-gawah darami ingan perminem. Ih, gua dage ningen, enggo teruh tah, terus ka ku teruh. Bage lalap, gelarna gawah-gawah. Mekatap kita bas Tuhan enda pe bage. Bage lalap. Bage. Rende kita. Aku diberkati, diberkatilah orang yang diberkati. Bage lalap, hati-hati. Setiap kam masuk ku si bea-bea, lit sesuatu hal si banci diperdiateken je. Hati-hati, waktu ku air panas, sesuatu lit je. Marenda masuk kerina ku bas kerina jelma e, kerina jelma e. E maka ban la nggalar, bas kerina, rose, rose, rose. Lit ka jelma je. Ku bas kerina jelma e, aku la pernah iaridi naka. La iaridi. Kenca lit ka kerina jelma e ku bas darat, ku bas darat. Lit je bana ingan-ingan istimewa kepe. Asal sada keluarga je 10 kalak 100.000 nina. Di kerina ngatakenca, jenda saja enggo, gelah bersih, janggo mbue kerina jelma enda ka. Adi mbarenda tangtangna kami ku je masuk la nggalar ningen saja. La nggalar keluar masuk, kerina jelma keluar masuk. E pe la lit jelma. Enda nai ban buena jelma, lit istimewana. Lit yang baru je. Asakan 100, lewat kari jamna, Pak, sekalak 10.000 naka. Rende ku, adi man galaren kin kari lewat, galari kalah lo, puasilah ridi ningku. Kenca lit kang jelma, asa mulih, asa kai medem lalap, ras pe lari diri. Erkai kam e. Kata kalak Karo, pengalah. Pelatih. Pesusah. Erkai kam e. E maka aku cotok kuakap pengurus kami mbue, tancap naka. Kai gelarna? Bot ah ndai, sisarenna ikan ah ndai. Nang ndai duru e sampetken. Weu, naka. Lit ngataken sesedas, masuk kigungku naka. Lit ngataken sebuas, masuk cupingku naka. Lit senggehken aku nina. Dage atena ku lau, la kam senggehken. Biasa nge. Lo kebiaren lau nge. Tapi lit nge lalap istimewana. Dungna man mulih enggo. Ih, meriah kal. Enti kubaba. Kaum ibu berangkat. Ayo berangkat, bot, jangan pakai itu. Ningku ka. Berangkat kami, soap, laus kuju. Soap tancap ningku, datas rende kami. Jalan ku mudu, tak, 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 ben cepatna, ombak nai ayak nabi, tak, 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 nina. Majulah, jalan ke sorga ningen rende das kami. Lit sekalak je enggo meratah biberna. Kuakap dia ya. Kuakap me ningen, lanai aku tahan nina. Ence rende pe jalanku menuju. Ih, uga kine ateku. Sumama adi ngom jalanku ku sorga ningen, uga lagi tengah lautan ku sorga nari. Endalah bage. E maka ngirgir tagang inen teguh kal. Tawa aku, aku rende jalanku, majulah berlayar ke sorga ningku. Terus tancap ningku. Tawa si pirah nenena kami bage. Ban rende kerina. Tapi lit je sekalak enggo meratah. Hati-hati turang senina. Kita perlu. Oh, yang lama ditinggalkan, masuk dalam yang baru. Maksudnya, yang lama itu tidak lagi kita ingat, tapi masuk dalam langkah yang baru. Maka katakan, tahun enda, tahun baru. Maka pemikiran baru, hati baru, cara kerja baru, iman bertumbuh baru, nyanyi dengan nyanyian baru, berdoa dengan doa yang, labo doa Bapa Kami lalap. Bapa kami si ni surga, dipermuliakanlah gelarNdu, jadilah kerajaanNdu bagi surga, bage pe doni. Amin, amin. Gelgel bagi kai napa gelgel ndai? Lah, aku begini dua i. Oh, gelgel bagi jangka cinabun nina kuak kande, gelgel bagi tapak kuda na kateku. Kepeken gelgel bagi nangka jinabun, kuak nangka jinabun e. Gelgel bage saja dari dulu, sekarang, sampai selamanya. Tetapi nina, e maka Rasul Paulus, hendaklah diobah, diobah. Sebab hidupmu hidup yang baru. Hari ini hidup anak Tuhan, tidak ada lagi yang serakah. Tidak ada lagi pemarah. Marah boleh, tapi pemarah jangan. Meangkandu bahasa ulu keri. Adi lanai marah, amin. Kai pe, amin. Juringkah pe ya, amin. Ka, tuk-tuk kalak takal ne pe, amin. La perlu si bage. Marah boleh, tapi jangan jadi pe. Ia adi pemarah enda lanai kali japit ujungna. Mejile pe jelma e. Nembeh atena. Kui kena ke pejile-jileken. Mejin kalak e. Ih, mejin nana ke. Ih, karina. Mejin pe la pas. Tapi adi marah ia, pehuliken, e maka adi la salah, rawai saja. Uga kam e, nandai, Amsal ningen. Kam duduk ningen, dorek. Tapi asal jumpa ia, nande Amsal, ih, ning lalap, enggo kulut. Jangan jadi pemarah. Marah boleh, sebab adi marah bukan selamanya, tapi pemarah, kai pe kuit. Iguang nindu e. Kai pe kuit. Jawabndu min. Ku juma kam merawa ia. Rumah kundul. Minem ku kedai. Reh ku juma. Ih, e pe banci. Kai ka kam ku juma, yo. Pedongkel-dongkelken. Ku kedai kalak e. Minem ngenca tahndu, yo. Gau-gau kalak e. Lanai kali dahin musaiban. Yo. Enggo ada ge ya. Lalap lit, madi pemarah ini bahaya. Tapi kalau marah boleh, tapi jangan jadi pemarah. Sebab level hidupnya, sederajat hidupnya dengan penyembah berhala. Orang yang menyembah berhala tidak akan masuk dalam kerajaan. Hidupmu jadi baru supaya ada negeri yang baru tersedia bagi Anda. Ukur banca hidup dalam hidup yang baru. Galatia pasal 5. Ayat 18 seh ayatna ayat 23. Nina bagenda. Ras ayat 24 pe banci kari sibaca. Galatia pasal 5 ayatna ayat